إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O ra xasu buni, awa, dabi barakinten noxon ŋa, insha Allah. Aya gani dubir Senegali jamanen ŋa, alhamdulillah. O wa degunun kuɲini, o wa alimaminun kuɲini, o wa deben mumancu kuɲini. Deben lemme yigondo yaxare wa a susu kuɲini. Watini Allahu subhanahu wa ta'ala, a ganda barakero debe ke noxon ŋa na keme gabondi, na fitnan gar degun noxon ŋa, na xeeri jidi a noxon ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala gando tanga, alhala bure yaw degun noxondi. Wara bi tan kuɲini, ka hobe gara ke dabari nanti, awa sine su xaralenmun ŋa, i gana ɲi xaran kopon texe, i ga xaranmu benu dabarini sarano ngi tirin kana. Bawoni sarana, i da lemunu kurti nanti nan xara, i xa ga ma kori, i na a tuyindiya, kebe gara xara, i na tirinka. Na koy nanti, i do duroxotoye ŋa me de, i do xaranŋe ŋa me. O ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah gandaro fi mizani hasanatihim. Waxati ke moxon dangani. Awa, i da a muro maxa, nanti o ndigamu, awa, tuwaxun fasaxuntaxun kammay, a do na fonnan xayunŋa, yigondo yaxare, na su ɲonki katta tuwaxu muriyen ŋa. Xirisu ɲimme wadi bawon tuwaxu muriyen ta ɲemene. Xa ke ta sembendi kuway. Tuwaxu, awa bangene, a fasaxuntaxun ŋa bangene, alhala gabe noxondi. Awa gelliya, na koy nanti tuwaxun ŋa, kande na kande ntu, Alla silini tuwaxu ɲande. Sere be ga ma kande ntu. A, sere be ga ma tuwaxun kita, a ma tuwaxun nta maxa. An nan kande, a do sere be tuwaxun ga maxa, i kande moxo ta ban. Ke ɲa ni, ken kande kundu, komen kisini ti ke ɲa yi. Sankoyen ŋa do karama jiga xo ŋa, wal iyadu billah, duna a do laxara. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Sere wo sere ga na wardi ke Allah subhanahu wa ta'ala kande ŋa, ken kaman ŋa an ta sankono duna di, an ta karama jiga xono, an ta tampini laxara kotan ŋa. Tuwaxu, a ya na komen tuyindini kaman ŋa. A na ɲa sababu yi Allah na duŋe an kamma, na duŋe an maxa. A fasamuntaxu ŋa xoore ɲa. Duna do laxara. A wa an tuyindini ho ŋa kebe, a ga an kisini Allah subhanahu wa ta'ala butten ŋa fo be noxo. Xa tuwaxu ga nta maxa, fini yogono Allah wa i roni noxo ŋa na ɲi, an ta xawa roni noxondi. Tuwaxu, Allah mbatte su, an ga ra wari Allah ga ro ɲamari nan tona dabari, Allah silini tuwaxu ɲa. Allah nta yi nanti an ke ŋa Allah batta tuwaxu nta maxa. Ke lanta ɲaana. Ke ɲa ni, Allah mbatte su ga di battana nga dabarini, i nta ragana ma ga na ɲa xalasiye ɲa kamma. A do faren killen kamma sallallahu alayhi wa sallam, ken xa tuyi ɲaana kamma xo tuwaxu ŋa nta maxa ya. Tuwaxu ŋa a na komen tuyindini ho ɲa yi kebe an ga seytane yontono bakkandu kamma. A ga ɲaana nda ŋa tanga do i bakka sankoyen ŋa seytane killun ŋa. A na xonnon pere ŋa ni sa a ni koppa bakkan ŋa. An tuwaxu ɲaana ɲaana an ga kisini, jarabi benu ga tuna noxon ŋa. An ŋorondan kiye, a nan tangana de. Ke ɲa ni, Allah subhanahu wa ta'ala, o wa ɲaagana ganda, o ɲa soro i soron be ni, i ga tiloŋono tuwaxun killen ŋa. Tuwaxun pasaŋuntaxu, a gabe gabe ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala kitabe a do faren sunna sallallahu alayhi wa sallam, a banganten ŋa noxo, baraji xoore be xa ga de de. Na koyi nanti o n xawa xarana. Ken ɲa ni, Allahu subhanahu wa ta'ala ti, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Alla na yemmu ɲa wurugini xa danŋa, yemmu ɲa wurugini xa di, ni sigira xen xorondi. A ro ku be na Alla ga ra tuwaaxun kini ya, ni wurugini sigira xen xorondi. An ga na ɲa mu'mini, an na tuwaana, ke sigira xen xore ɲa ndi Allahu subhanahu wa ta'ala nda. Ken do na ɲa, soro yi, soro be ni go ya xare a ga tilamono tuwaaxu murenŋa, Alla na ŋuruge a nan sigira xen xorondi. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Alla komo, ku be ga kannayi, kanuyen xenpa, ken ni tuwaano ɲa ndi. Seren ga n xota ŋa tuwaaxundi, seren ga n xota ŋa tuwaaxundi moxon be, a xoto na ŋa Allan kannen di kundu ɲa. Ken ɲa an ga na munda an na ɲa Allan kanna nan xenpan. An na ɲa tuwaano nka ho an na ɲa tuwaano noxondi de. Ken xaranta ɲa na manna tuwaaxu ɲa mu. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Yalla, soron na ɲa kaba, i na ɲa kuwa ba, i ɲera ba, soron be ni i ga fotu, a ro benu ga nta fotu. Ke jaaben xulle ɲa. Tuwaano a ro tuwaan balini nta ɲera. Ken di an ga na le hanna ɲa. Sere ya n pi an ŋuruginten ga ni, an sigira xen xoren ga ni, Alla nen ŋa de, hari a ga na ɲi soron maxa an ken ga nta, an ken ga halle ya ɲi soron maxa. Xa Alla nen ŋa an ga na le hanna ŋurugi. An na ɲa tuwaaxu murana ɲa yi. Tuwaaxu murana do tuwaaxu murana mbani. I nta bana, i nta ɲera. Allahu subhanahu wa ta'ala, a ma faren ɲaga, ma faren tirindi. A ma fare a na ma mura maxa nan tana, ma ɲamari nan tana. Awa, i zidi, i na, a na muri maxa, i na zidi hoho ya ga nta ɲa tuwaaxu ɲa ndi. Alla ti faren da sallallahu alayhi wa sallam, وقل رب زدني علما. Alla ti faren da Muhammadu ti, Alla, man kama n zidi tuwaaxu. Alla ti faren ni ɲaga i na zidi tuwaaxu. Faren ken be wahayu nga yanqana yi, Jibrilu ga ri ni, n ke ra n ken xa, mon xara, o na Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga tuwaaxu mun na hante. Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, faga as-sahihayn, al-Bukhari wa Muslim, min hadith Muawiya bin Abi Sufyan, radiyallahu anhu, a ti Alla faren ti sallallahu alayhi wa sallam, من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Alla faren ti sallallahu alayhi wa sallam, sere wo sere, Alla ga na xeeri ɲa ra muru ti a yi, Alla subhanahu wa ta'ala faren ti a na kaman ŋa, a na duwindini diina ke ya yi. يفقهه في الدين. A na tuwaaxu jippe ɲa kinna diina ŋa daga na moxon be. Nan diina ŋa na ɲa fiqhun tuwaana ŋa, ma diina ke ya le hala ŋa na tu. A le hala mu man tuwa ɲa na ke ɲa yi. An ga na ɲi, Alla ga ra xeeri ra muru ta ŋa, a na ɲa na sere ya yi. An ga aqidan tu, ke be ga tappe sondome, a ro ke be ga nta xawa sondome, ke be ga suhuno ŋa ya n xawa golintiya, a ro ke be ga n xawa nenen kamma. Kitundi golɲa moxonu, salli moxonu, jikkunu ŋa, ke ɲa na do yonkin sono moxo bakka junubunin ŋa. Alhalan tugaronun dangani, baraju benu gan kani, laxara kotan ŋa, a wara ken ko kitaben do sunna, gelli duna yimme noxondi, an na kuntu, na koyi nanti ke ga na ɲa kundu a siro, a ga na ɲa kundu a bono, salle ga na ɲa kundu a siro, a ga na ɲa kundu a bono, sume ga na ɲa kundu a siro, a ga na ɲa kundu a bono. Nanti ken ta xawa tappe sondomen di, sere ta xawa ke digandanbe kon. O nan xawa ke digandanbe ya kon. Ken xa ɲa na kan moxo, a na ɲi ken ni tuwaaxu jippe ɲa yi diinan noxondi. من يرد الله به خيرا, Alla ga na dawa xeeri ra muru ti sere be, a ga na jamu ra muru ti sere be, يفقهه في الدين, a na tuyindini diina ke ya yi. Taxunden kara, jikkunun kara, xoballe maxun kara, awa, daga na liyen kara, an ga xawarno noxon be, an ga nta xawarno noxon be, an ga ɲin sikki noxo be, an ga cigara ga he noxon be, a na kuwa tuyindina. Ken na koy nanti talibe xaranlenma, kebe su hayeri kundu, o da jigiya nanti, قد أراد الله بهم خيرا. Alla ra xeere ɲa muru to su i feren, bawone way taxun. Xaranlenmun payi xara, o ri teren ka maɲeme, tiri sulli digamu, i yogonu maɲe, i maduguta. Xaranmoxonu ŋa yere, Ke su ka humanten pay dinan xibaare ɲa noxon. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga Allah ga ndo ɲa soronŋa, faaren ŋa ra ken ko sallallahu alayhi wa sallam, nanti, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة." Sere wo sere, an ga na ro kille di, an ga na ro sale kille noxo, kille noxo ŋa ke be ga tuwaaxu ɲa muru na di, a tuwaaxu muren kille an ga ro ke ɲa di, allo xaran kompen, soxoba su an na giri, wuro su nelle su an na giri, waxati su an na giri, an nan kitabu ŋa an ken, an ga daga na lini, an ga xarlan killen, ko an ga an kompen killen, ken daga na liye, hari an ga na i debelle me ɲa ga nan. An ga daga na xaran kompo ko be nan bugan kandi, an ga daga na. Allah subhanahu wa ta'ala, a na aljanna killen ne wondini an kamandan ŋa ni. Keni fasaŋun taxun ko xore ɲa nanti tuwaaxu, on xawanta wona muruwa. Bo wona, wona muru, wona kiti. Farenta aljanna killen ɲa ne wonan danŋa. Ken bire tuwaaxu muren ke noxon di. Alhalani wona xo ga ni kiɲi moxon be, a na ɲini, a ga ɲaana soro yi ko faren ga ra ko moxon be sallallahu alayhi wa sallam. Hadisen ŋa no ŋa ni Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, a wa ti faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, faren misale, a do a ga ra xiti ke be, faren ɲi ma ro kanne be ga. I ma ŋa koto ni mi misale, a ga ko كمثل غيث أصاب أرضا. A ga ko kamma tekke moxo a ga na ri debe ma ɲiɲe di. فكانت منها طائفة. Ɲiɲe ke di a taxandinto ɲa ni. Noqu yogo wa no ŋa ni, ken ŋa طيبة قبلت الماء. Ken cenne ɲa ni, xudon nta di, huɲa buren nta di, awa xamen nta di. An ga na soxan polla da sennen ni, a siren ni, awa jin karagana. Ken ɲiɲe sire kundu, o su na ken ɲa munda, o soxan ponu, xo hay xa xo be di sasa. Nanti a ken ɲiɲe sire ɲa ni, a ma xaso, ken ɲiɲe sire ɲa ni, jabande ŋa di, jin ga na ra di, a sire ɲa ni, soxan pon ga na ra di, a sirono, a suwa kentu. Allah faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ra ke maxan kuto ko ɲiɲen ŋa ko kamme ga na ri, ɲiɲa sennen kamma yagar jilla ga na, awa, soxan pon ga sirona noxon. فأنبتت الكلأ, a da sokken xayen bagandi, والعشب, a do sokken ŋa الكثير, gabe, gabe, gabe. Sokken bogu, soxan pon bogu, ken noxon di. وكان منها أجادب. Ɲiɲe ke xa noqu yogo wa no ŋa ni, kamme ŋa ri a kamma, noqu kankalante ɲa ni, a kawante ɲa ni, a kennente ɲa ni, أمسكت الماء فنفع بها الناس, a ma tumbe a no xa ra jilla ga, awa soronda na hankitay. فشربوا منها وسقوا وزرعوا وأصاب طائفة منها أخرى إنما هي قيعان. Soro ga na mina i ga ri i du na hatay, i ga ra dabanun kumari, i menu ga mini, i ga ra soxan ponun kumari, ken ni ɲiɲe tana yi. Ho tana wa no ŋa ni, ɲiɲanti ha tana wa no, awa, ken ni noqu konkolonte, sigi girinte ɲa yi bonne kamundi, ma ɲeronte ɲa ni, a nta jirana ga, لا تمسك الماء, a nta jira gana. Jin nta ro na noxon di, jin ga na rita, a su wo yono bakka kamma ya. Ken ŋa huntini ba, a wa soxan po bagandini ba, abadan, ولا تنبت كلأ. A nta sokke bagandini. An da wari kuma kan kutono kundu. فذلك مثل من فقه في دين الله. Ken misalen na xo. Ho hana ken misalen na xo, sere be ga ra tuwaaxun kita Alla diinan noxon di. ونفعه, tuwaaxu ke illa na hana xadi. ما بعثني الله به. Alla ga ra faren kiti ke be ya da naha. فعلم وعلم. A da tuwaaxu muru, a yille sere tana xaranŋundini xati. Ken ɲa ni, illande ŋa ni ke be, ومثل من لم يرفع بذلك رأسا. A ga xo, ɲiɲe ke be ga na ɲi misale di, a ga nta, awa, soxan po sire bagandini, awa, ma, awa, jilla ga na soxan po nta bakka de xa soro ŋa du na hana tayi, i wari na wutu, ken ga xo sere be ga ma haju kita day, tuwaaxu ke ha maxa, a ma sigi day, awa, soron paju ŋa yi, awa kinni a nta gollini tay. Awa kinni a nta gollini tay. A ken tuwaaxu ŋa maxa, xa ma golli tay. Soro ŋa na han kitanay. Ken na xo ɲiɲa bure ɲa de. Ke be jin ga ro, a ga saxa jin, jin ga saxa noxon di. A nta sokke bagandini, a nta soxan po bagandini, xa soron paju ŋa i ga ri na wutu. Ken ŋa, a ti ga ri ɲiɲa sikkandi ke maxan kuto, ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. Sere be a ga ma ɲi tuwaaxun nta maxa, a ma xara, a ma dabatini, a nta le hala sire noxo. Ken ɲa ni sere be ga ma ɲi, an ga ra wari faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, faren do ke be ga ra ke ma wari ray, a do ke be an ma wari ray, a do ke be ga ra an ma wari ray, an ma telonŋo, a na xo xo ɲiɲa bure ɲa yi, a nta jira gana, awa sire nta duna hana tayi, a nti duna hana xa. Ken ɲa ni, والعياذ بالله. a ga ra kubenu sikki koyre, i ho sirenni kandiya, kebe a ga kammen ŋa na ri, jinna saxa kamma, soxanpo siren na bogu, soron na naha, nahan kitay, a na dabanu naha, a na hadamarenmun naha. An ga na tuwaxun kita, a na ɲimme naha, a na koren naha, a na debe dunkon naha, a na qabila dunkon naha, a na nda ɲamanen dunkon naha, a na soro tananu naha, a na muminun naha, o xawanta o na ɲa kiyay. Ken di sere be ga na munda, i na ɲa ke ya nan xawanta na tuwaxu ɲa mugu. Ken ɲa ni Abu Darda radiyallahu anhu, a ti Alla faaren ŋa sallallahu alayhi wa sallam i da mugu, ko da ɲogo ya ga tini, من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Sere wo sere ga na ro tuwaxu muriyen killen ɲa ti, a ga tuwaxu ɲa murunu Alla na aljanna killen ne wondini a danŋaniya. وإن الملائكة, bawoni malaikanun ŋa, لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. Malaikanun ŋi kanpon caxundini, dumaxa yanqayeya. Malaikanun ŋi kanpon yanqandini, dumaxa yanqayeya. Taliban lemmen danŋani, hakke a ga golle ke be debari. An ke ɲi, an ke ɲaxare. Lemine xirise, an ga tuwaxun kille ɲa noxondi, malaikanun ŋi kanpon yanqandi nan danŋa bawoni, i duŋen danŋaniya, i dan daro, hakke an ga golle be debari. Golle ke ni maniya, ke ɲan tuwaxu muriyen ŋa. Seren maxa na hay ken ŋa, an ga na ɲi, an ga ma xoro yigen da, an ga ma tampi yigen da, an ɲonkin ga an xoren ŋa, a ga an paten ŋa, an na tuwaxu muru, an ta hirni de. Ke ɲa ni, an ga na ɲi, an ga ra sere xiri, na tirindi masala ya téléphone ɲa ni ba, ken sunu tuwaxu mure ɲa. Message li, an da kerfin xobo na yanqandi, na kawanden tirinka, ken sunu tuwaxu mure ɲa. Xaran kompon bay, nan daga taxu nan xara, ken sunu tuwaxu mure ɲa. A si hanga gabe gabe ɲa ni, sako gura ki kira Allah subhanahu wa ta'ala, a fasamun taxu be go kamma, a xore xore ɲa ni. Allah subhanahu wa ta'ala ti, Allah faaren ti sallallahu alayhi wa sallam, وإن العالم, tuwana, ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض. Tuwana sere su ga ɲiɲen, ho su ga ɲiɲen da ro ho su ga kammun noxondi. Tuwana, i wa Alla ɲaagana ɲanpa maxa. Malaikanun ŋa kammun, dabanun ŋa ɲiɲen da, hadamarenmun ŋa ɲiɲen di, soxanponu yitu, tagayu. A su wa ɲi tabullu kiye, kammu, xaso kiye, a su ka humante i su wa Allah subhanahu wa ta'ala ɲaagana, tuwana ndangani nanti a ɲanpa tuwana maxa. An ga na lay malaikanun da ki duwanŋe, an ga na lay duna su da ki duwanŋe, an ga na lay tuwanon duwanŋe, an na mani ɲaana, an na Allah subhanahu wa ta'ala killen, an na la da an ga tuwaxu murunu, i na duwan dangani, awa, ti xafari gesimu, xafariyen ŋa. Nangira Allah subhanahu wa ta'ala. Faaren ti, حتى الحيتان في الماء. Hari ɲoxo benu ga jin noxondi su wa Allah subhanahu wa ta'ala ɲaagana ɲanpa tuwana maxa ya. A ga ra hutundu ben dabari, a ga ra hetaku ben dabari, a ga kille be noxon ŋa. وفضل العالم, tuwana, a fasamun taxu, على العابد, battanan kamma nay kebe, a wa batini xa tuwaxun ta maxa, a na famu, a ra sallen ŋa na bono i mantaka tu i ga ɲaana moxo be. A ro tuwana i nta bana de, tuwana nan pasu battanan kundun ŋa, awa كفضل القمر على سائر الكواكب. Ko xason pasamun taxu, sanun kutun kamma moxo be. وإن العلماء ورثة الأنبياء. Tuwanu ŋa, i ya na nabi ɲimmun ke maxan sallimun ŋa. Bawoni وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا. Tuwano, nabi ɲimmu, i kun ma xalisi toxo, i ma nabure toxo, i ma dinare toxo, i ma gode toxo de. ولا درهما, i ma dirham toxo. وإنما ورثوا العلم. I da tuwaxu ɲa xe bakka nabi ɲimmu ku maxa, nabi ɲimmu ku ra tuwaxu ɲa xe, i da ken ɲa toxo, فمن أخذه أخذ بحظ وافر. Sere wo sere, an ga na tuwaxu ke daga su, an ga na muru, an ga na kita, an paga na takken po xore ɲa kita de. Faaren ŋa ti konna sallallahu alayhi wa sallam, a ma yigo ko, a ma yaxare. A wa da na su ka humante ɲa ni, na tuwaxu muru sakandi na ɲaxen ŋa sikki kebe, bawoni Allah faaren ti sallallahu alayhi wa sallam, طلب العلم فريضة على كل مسلم. Na tuwaxu muru, farilla ɲa ni muslime su kamma yigo yaxare, an dinan ŋa sikki ti kebe, ken ni farilla ɲa yi an kamma yi. العلم الشرعي هو العلم المفضي لتصحيح مسار المسلم في عقيدته وفي عبادته وفي معاملته مع الناس. Allah subhanahu wa ta'ala a tuwaxun kitande, a wure ni ken ɲa ni tuwaxu, shari'an tuwaxu. I ga na tandangani na tuwaxu muru, i na ro shari'an tuwaxu ɲa yi, tuwaxu kebe, a ga an dangindini, kuro muslimen terkille, a a ga n xawa hube tapi sondomen ŋa, yalla n batun noxon di, a di gol ɲa moxon di, a do soron ŋa gollini moxon be, du maxa yanqayen ŋa, a na famu xayen ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala, awa, a ga na tuwaxu muriyen ko a na ro kiyayi, tuwanu ŋa na ti tuwaxu muriye, i na ro kiyayi. Aw be nanti duna tuwaxu ŋa kabanten ni de, abadan. Ken ɲa Allah subhanahu wa ta'ala, a ti, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." I ma jinnan do adamarenmen taga fofo su xanne maxa ga ta ɲa, i ni ke Allah subhanahu wa ta'ala baane kote ya batu. Ken batiye kundu a ga ɲaana ti kebe tuwaxu ɲa ni, ken tuwaxu i na ken ɲa xilli al-ilmu ash-shar'i, ken ɲa ni sharia tuwaxu ŋa. Seren na ɲiya, an nan kay, awa, an na ɲa soro yi, soro be, i ga Allah subhanahu wa ta'ala tuwaxu ɲa muru. I ga Allah tunu ti kebe, i ga faren tunu ti kebe, i ga sunnan tunu ti kebe, tawhidin tunu ti kebe, Alqur'ana killen batiyun ŋa, an ŋa li halandi me duna noxon di. Ken ɲa ni, Allah subhanahu wa ta'ala, a ro ori yimme a na ken ɲa ko, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." I ma jinnan do adamarenmen taga ga ta ɲa, i ni ke Allah subhanahu wa ta'ala batu. Tuwaxu mure ke wajibin naxu, awa, haqqe be an ga Allah batan nan gandi na ɲa ken cigindini, ken ni wajibi ɲa su kamma de. Xa na ɲa tuwana xoren ŋa, na ɲa docteur ŋa, magister na daga mano, ken ni fasaxunta, Allah ga da ɲa yemmen danŋa, a ga da xanu, Allah subhanahu wa ta'ala ganda, awa, i fasaxuntaxu ŋa ganda guliyo kamme. Allah ti, "وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون." Jama yogo ga n kitene ken na bogu, i na daga xara, i na Allah dinan tu. Awa, i nda i lerni, i ni sorongongo, i ni kilun ŋarandi hindi, kebe ga xawa, kebe ga nta xawa, ya me wadi wa simmen, xa ke dawo. Awre nanti debe mu mancun konke i ndaga. Soro be no ga na bogu i ga daga, a wa na kunde ma de. Soro be no ga bogu i ga daga. I ga na ri sortano na daga, i na ri sortano na daga. O na debarni kundu ay ma debe mu tuwaxu ŋa n canke a noxon di. Xa an ga na tuwaxu muriyen ko sasa, a i na ti terende ɲa ko do ko maxa, an ga na xalisin kita tuwaxu nta hirni, ay, o tini an ga na tuwaxu kita xalisin nta hirni. Ken ɲa ni digan canten, xa an ga na xalisin kita tuwaxu nta hirni. Ken digame kontonte ɲa ni de. An na ɲa soroyi. Soron be ni i ga yaxaran kotaxu, i ga sani maxan gillaxu, i ga awa, kakayini mi ga nuxulle min taxundu tuwaxu ɲa batten ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala nan kaw soron ŋa, kebe a ga ra xeeri lamuru tiya. Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ro ɲamari nan toni batu, ken bate ɲa ti tuwaxu ɲi, tuwaxu ken murunden xa, an xawa ɲana hinu dantan tuwano, ken ɲana na xalasin da Allah subhanahu wa ta'ala danŋani. An ga ra ga na madarasa ke, an telle maniya, soron nan jakki ba, soron nan jakki ba, soron nan ko ba, an na man ken dabari. Hara ga na ɲi, an ga na xalasindiya, an do golle ke wa me, alli xara yere o ti Allahu Akbar, i ti takbir, o su ti Allahu Akbar. Mi dan jakki, mi da xasiran kitten ŋa, ma su da an ŋutu kammundi. Ken pay hoy, a sagate golli, xalasiyen noxo ɲa di, ken ta hari bane tornan gollen ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ga na dunni. Ken di an na xalasinden dabari, tuwaxu muriyen noxon di, Allah subhanahu wa ta'ala ti, "وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين." I ma komo ɲamari fofo su ya ga nta ɲaana Allah subhanahu wa ta'ala bane kote a batu, xalasano ga ni ya Allah danŋa dina ke ya. Ken di golle su an ga na rabanna an na xalasindi. Allah farin ti sallallahu alayhi wa sallam, "إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى." Gollun cuna ti ŋanniyu ɲa yi. Seren na honna seren ɲaana kebe a ga da ŋanniya. An ga ma kebe ŋanniya, an ta ken ketana de. Ken di silamaxu ŋa, a ro ɲamari ma, Allah subhanahu wa ta'ala a ro ɲamari kiyai, o na xalasiyen dabari ko faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ga da a koŋo da moxon be. Xalasiye ke an na ɲa noxon ŋa. An na xalasindan tondo me nanti, n pay tuwaxu ɲa murunu, n ga jahilaxu n bakkindu kamma, n ga kandene, an na famu na sere tana xa kanda, na sere tana xa bogu sankoyin noxon. Ke ŋanni ŋa na i be, ŋanni xoore ɲa ni ke de, ke ni ŋanni sire ɲa yi. Amma ga ɲi nan ta an bane tan, an bane tan, ke ɲa sigi ga tini tuwaxu muriye, aya barajen xooren ni xo ga na moxon be, hari bati yogonu ya. Sere be ga wini sallina ma xara. Ma sere be ga wini sallina, haranda xara wini sallina ya. Xa ke wono ŋa ni hay wini xarana, i ga famini na soron xaranŋundi, a ken xalle ke tempe na yimme ay batana ke salle ke, a xalle na yimme a da. Xa ke ga na wuyi kitaben payi, a ga na wuyi sahandini, a ga na wuyi derun baga Makka me noxon ŋa, Kudo i na ɲa hoyi tuwanay, i na ɲa kawandana, i ga soron kabana, i ga soro ɲamarni, ken xalle ma ken pa bane de. A xalle ŋa ɲa hoyi, kebe a ga dangi katti tananu. O ra ke ɲa ko nanti, on xara, on xara, o nan xara. Honta sironta, o nan xara. An ga na xara na bogu sanko. An nan tanan xa bogu sanko. O nan xara, o nan xara, o nan la dinan tu, an ga na honta sironta xaranŋen ŋa. An ga na xara na awa bogu sankoyen noxondi, an na an tanan xa bogu sankoyen noxondi. Kendi an na xalasindi Allahu subhanahu wa ta'ala danŋa nanti, n ga na xara na jahila xumbugindu kammayi, n ga na xara na sere tana xa kanda katta kebe n ga ra a famu. Yo ke ɲa ni an na awa giri tuwaxu muriyen xanne maxayi. An ga xarande ben diyan, awa xadi ben konfo ŋa xembe kebe, an pammintaxu, an tallay dagana, awa nan daga hokke hay, a sire ɲante, ar-rihlatu ila talabi al-ilmi, ke ɲa ni faren sahabanu sallallahu alayhi wa sallam. I ɲi gille ay ga safarni, nan daga tuwaxu muru, nan daga hadise muru, ma fasaren ŋa ma fiqhu, i ga gilli debe, i katta debe ya. Kendi, ke ɲa hay harsa, an na sere ŋa ra nda xara, nda duguta, ma nda kiɲe sigira yi wa, a na daga marhala tanayi xa. A na daga marhala tanayi ma ga nda, a na rawda ɲama. A na ro ibtidaiya noxon ŋa, a na ro sanawi, idadi noxon ŋa, a na ro sanawi noxon. I na daga madrasa ɲama. A na ro jami'a noxon ŋa, sana ula, thaniya, thalitha, ma rabi'a. A na ro, a na fa magister noxon ŋa, ken xadi sino, ma ga daga marhala doctorat. Ken cuni maniya hakke, a ga girnan ken na ga daga na. Ken ɲa ni, o maxa ɲa soro yi nanti sasa ken ke hohowa, ŋa siya tuwa xo ŋa, i go yaxare, o maxa ken dabari de. Ken ɲa o na ɲa soro yi xadi. Soro be ni ga sabarini tuwaxu muriye noxon. A ga na tuwaxu muriye ke da ŋa ma sabari, a ra ta gemme. Ken ɲa ni, wajibi ŋa ni kube no kamma, ko Cheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ga da bangandi, nanti muslime su ga da nan xawanta na kuntuwa, ken ɲa ga ni al-ilmu, na tuwaxu muru, a na famu, wal amalu bihi, a do nan gollita, wa da'watu ilayhi, a do nan xirni katay, wa sabru ala al-adha fi, a do nan muɲi tora be ga n kitana tuwaxu muriyen. Kota yogo an na tarde, manna lele i nan katu, kota yogo an na, i nan butte bagandi, manna bara me do tuwaxu muriyen ŋa, mina i ga ŋa yimme, an lo cinna i ra maxa, ma ken xa dakkun nan kita, ken cuwa ɲaana tuwaxu muriyen noxon. Ken ga na ɲa sabari de, nanti a, yere xote ɲa ni, ke ma ke hamu, an ke lay mani, hari yige en xote ɲa ni. Yige be ga ni yige, a xote ɲa ni, sakati, a, golle tan. Ken ɲa ni, tuwaxu ŋa an ta kitini ti faten tumayen ŋa de. Al-ilmu la yunalu bi rahati al-jasadi. Faten tumayen, tuwaxu lanta kitini ken noxon. Minan bamba, i nan katu, minan an koki, minan pelema, minan an goti, minan payi, minan hokonanda, an na wu, an na soyi. Dullen na ra Alla ga dakkun na Alla. Saka sasa tuwaxu mure ŋa moxon be. A na famu xirsu ŋa ni kallon ka, an kusana kurunu mu maɲi me ay. Digamen ta kamma. A na famu ku ŋa ra tampiye be do kota wari. Xaran tuwanŋe ŋa ken noxondi. Suwanŋe ŋa ken noxondi. Liki wutte ŋa ken noxondi. Kongu kutiye ŋa ken noxondi. Bambande ŋa ken noxondi. Hurteye ŋa ken noxondi. Yogonun ta kiye ŋa la. Kiye ŋa na ɲi bakka ken bire da gunnen noxondi. Kiye ŋa na ɲi xenne wakka gunnen noxondi. A wo dani ndey kanundi ta kiye ŋa liyaxen. Sino mani? Xatle maxun noxondi. Xawo hay, an na ta konda men. I na sahanda xaramoxo ŋa siki. A wa tampinda ŋa matoro ken cuga xawo. Hutte maxa ya. An ga ta xuna an ɲankinta an senne, an senne. An bokunu ŋa maxa, an kalimu ŋa maxa. Ken bire dawa ɲani, barama halle. Maɲina mun cuga mexe, wala an ɲani. I na yanqi, i na illa sahana ndaw wanna yanqi xadi. La ilaha illallah. Soron ŋa la hanun buya, i ga daga wala han ɲanqi nan daga ka wandi wonde ŋine men diga wonde payini. Wala hanun ko imbe ta wala han buyi ma. Ken cuni maniya, ken bire hakke yo wonta di. Dullen ŋa di, xa sasa ken ta di. An ga ma sabar, o nan tirindini, mani xa nan an ga ma tuwaxu muru, o nan tirindini de. Axa Allah subhanahu wa ta'ala, a wa da fasamunta ko ɲango danganiya. Ken ɲa ni go yaxari nanti a ɲaxiya, midi muruwa, nke nduguta, an xorowa, téléphone ŋa maxa, an ga téléphone ke hayi moxo me, an ga da tu moxo me, an ga fingana moxo me no kusunŋa di, an ga tuwa moxo me, kitabe la no xo nan na xa finga finga kundu. An na al usulu thalatha ladi, an na kawandon terinka, an na lo groupe siru noxondi, kubene ga, Awa xutubanu ɲaxandini, i ga kawandu ɲaxandini, i ga xaranŋundu ndabarini, an ga kompendi, an ga gunnendi ba, téléphone ŋa xanne ŋa, an do soxe ŋa me, awa kawan, an ga kawandi terinka. Mana galli monta. Ken bire an ga na muku juma, juma yi. Soron gilli, debe tana yi na, daga ma debe tana yi ga juma tana sagata. Hake, hama kawande muku. Mamodi be ga debe noxondi, xaranŋe ŋa na ɲi biranbe. I na me ka huma me. A, waxatini yogonu, sunka sun xaranŋu, xa sasa hay. Lemine no xirse yigonde yaxadi, ku téléphone wa maxa, an ga na noxo su kitaben damben cura waro na noxon. A, ke ɲa ni, من طلب العلا بغير نكد سينالها إذا شاب الغراب. Sere be ga na tina kallankaxun do sigira xa xoore ɲa kitana na yima tampi. An na ken ta sigira xe kundu. Alla wa kitana de xa, xa xenjinte ŋa na xura sinen be. An na kita bawoni ke lanta ɲaana. Alla nta kallankaxun do kane kitana mannan tampiya. Ke ɲa ni. Qissa yogo wa no ŋa ni. O wari na ko rawa ɲaana ko waxati moxon danŋa ni. Qissa ke, awa, o ga n paga wari kitabi sahanton ŋa o nta kono. Ke ɲa ni, ساق ابن بطال بسنده إلى يحيى بن يحيى الليثي، وهو تلميذ الإمام مالك. Al-Imam Malik xaralenma ɲa ni ke yigo. A da ri ti Al-Laythi. Al-Laythi me, Yahya Al-Laythi, a ga kono nanti, أنه أول ما حدثني مالك. Bon, a ga daga xara Malik ba ŋa, Al-Imam Malik, إمام دار الهجرة, o su wa, ke ɲa ni, i ga daga xara ba ŋa Madina, ke yigo kun. A ga daga kota ɲogoya, a ti i ga ra, a ko Malik da nanti di xara i ga ri. Ho hana be Alla ga ra, toxo, Al-Imam Malik ga ra ko. A ti danŋa ni. Awa, alli tuwaxu muriya. Xa mi ga ra ho ɲaŋa danŋa ni kebe, Allah subhanahu wa ta'ala ga ra kidiya. Xa i ga taxu kota hana be Cheikh ŋure ya ti masmuk. A tan toxo, xaramoxo na xaralenman tirindi a tan toxo. A ti, أكرمك الله يحيى, i toxon ni Yahya. A ti, Yahya kunda, a ti ke ya ni, i do kubenu ga daga no ŋa ni, i ya ni lemuni, i su leminen ni ya yi. I ke ya na su leminen ŋa no. Ken na koy nanti, tuwaxu, leminaxu noxon ni na muru. Bo wa ni a gi batten toxo sirin sirin ŋa. La ke ɲa ko nanti, na tuwaxu muru في الصغر. Leminaxun di tuxunnaxun di. كالنقش على الحجر. A na xo xiliye ɲa yi. Awa gide ŋa nta buro xene. Xa ŋa na ɲa ŋa xirisaxu. Alhalan gabo. Koren xibaren pay. Kagumaxun xibaren pay. Nafaxa muriyen pay. An paqilen do leminen paqilen lanta ɲoro. Leminen ga njo hon pamuno moxon be. Anta jono moxono day. A do xirisen ŋa le halan ŋa i nta ba. Ke ɲa an ga ra kebe su wari, leminaxu ke ya. I na ti doren xaye ɲa monde de. O nan duro xoto leminaxu ke noxondi de. O ga kursu be su walla, i di tuwaxu ke hay moxo be. A na famu. Iye wonu ga na diga mi ga toxotini ke xa ti kita xara kun. An ke daru ke ga ra kitti kita, a ga ra kita moxo be, an ke ta ke ɲa, ke ɲa. Ke ɲa ma saxan kamma, an ga ke ɲa famu. An ga na ken to an ta ni xirse wa ti kita xara. والعياذ بالله. Cheikh nti, a ti, awa Maliki ti danŋa ni, i toxo, i ga di toxon ko na danŋa ni. A ti ga ni su leminen ŋa, Maliki ti danŋa, Yahya. الله الله عليك بالجد في هذا الأمر. A ti, awa an kamma, an nan lazimi Alla yi. An nan lazimi Alla yi, n kuneti Alla yan kamma yi. Awa ɲaana ke su ya, an nan xawanta, an na sobe ɲa ra. A ga ra ke koy xalle ma ɲa ra. A tan xawanta na sobe ɲa ra. Yo ke ɲa ni, وسأحدثك في ذلك بحديث يرغبك فيه. A ti wa kaccayo go konnanda. Al Imam Malik ti wa kaccayo go konnanda lemine ke danŋa ni. A na ɲaana a kacca ke mugu halle an nan kilu lono xaranŋen ŋa. ويزهدك في غيره. A nan kilun bakka nan barandini ho su ya. Ken bire a ta danŋa ni. A ti lemine ye gode mirni Madina, faren de be ŋa sallallahu alayhi wa sallam, lemine ke giri Shamiya. A lemine ma ɲaani ko a ga digamun kebe kunda ti su ɲa ra ko kemme mo. Awa, a ta ni xarno ma gayir, a ga tuwaxu murun. Lemine ke a tuwaxu muren di kallen kusaray. A kusa fata a ga tuwaxu mure ke lemine. A ga ken noxon ŋa, awa, Al Imam Malik da ti baden ko danŋa ke lemine baden. Ken xarle ma baden ŋa, i da jama wadi no ŋa ni. A ti ma de me ke me jama walla bade su fere Madina noxon. A na yi lemine ɲa ay ke ŋa de. A ti ma de me tuwaxu mu, tuwana taliban lemme bade walla sere ŋa gabona di nan koto ke. I ma de me tuwana bade ŋa la nan sere ŋa gabona di nan koto ke. A ti, فرأيت جميع العلماء يزدحمون على نعشه. Tuwanon tu few, Madina tuwano a kota, kirsu ɲan. Tuwanon tu ga lagi gara me ɲi kele mene samba xan. I su ga tigi tigi na yi mendi nanti n ke a na wutu, n ke a na wutu. A na yi lemine ɲa yi ken, xar lemma, taliban lemme. Tunka ɲogo be ga na kota ga da wari. A ti ken ta sallini kele mene. I ga ra tuwano ŋari ke yi mendi moxo be, i ga ra ta sallini ke. Xa ra hayi sere be xa ga tu nan ta yan pasunta, ma xa ga mulla sere be n calli ke taliban lemme, xa ra da sere dangindi ku be ga sallini. I ke, a na kanan ke ɲa hay kuni. A ti ken ta sallini. Moda ga ra tuwano ku wara yi mendi moxo be, nanti kele mene heti batara lemme. Ke ti sere xa hoyi de. A ti xa ra sere mundu be ga sallini i ke ga yi. I ra sere mundu be ga sallini i. Ke ɲa ni da Rabi'a, a yan calli tay a kota, a yan calli lemine ke a kota. فقدم أهل العلم ربيعة، ثم نهض به إلى قبره. Ke tuwana xore ga giri, awa, nan calli lemine ke. I da samba xa ŋutu, i da daga kata burungallu ŋa. Maliku ti, awa, Rabi'a n toxo ke, ke be ga sallay xaramo xore ɲa, ke ɲa nda rondi xaburan noxon. Na lahadu, Zaid bin Aslam do Yahya bin Sa'id wa bin Shihab, i wa doren berna وأقربهم محمد بن المنذر وصفوان بن سليم وأبو حازم وأشباههم وبنى اللبنة على لحده ربيعة. Ke Rabi'a kundu sheikh ke xirse ke be ga sallay, tuwana ke be ga sallay, ke ɲa lo lemine ke xaburandi a ga dore lo nay, a ga tuhanu, i ga tuhanu mberi nay, tuwanu ɲa hay me ɲi ne, i ga tuhanu mberi nay. Xaw go hay lenki bade ŋa na ya noxunu yogoni. An na wari, an na fa an ke me gan tuwana an tinto an na ŋo koy soron. An na golle ke me da bari ya xenga. Kalen ke a ga ni wara mbanka wa man ni doro ke xaftanin ka wa me na to sikki halle ga daga. An na fa mu sikki soron ŋa golle nan ke inta mo tu ina ga bonon. Ma ɲa ŋa xama ke ɲa kundu. Xama ke ɲa na kundu. Tinto an na da bari. Soron na. Tuwana golle ni ke an na da bari soron na ŋari. Nanti xaburan to na kunda ɲa na kunda ɲa na kunda. Kalen ko xaburan num pay. Soro sikki hille ga na ni bana, a kurten cuwa sikki ti dui. Hono wa tele hondenga, hono wa xasimpenga, an daga xabura soke. La ilaha illallah. A fayba, tuwano ŋa, awa, i ga ra me ɲi i ga tuhan berni go ke. I ga tuhan berni na ro lahadu ke, xabura ke, i ga burno. وهؤلاء كلهم يناولونه اللبنة. I ga tuhan berni xirse ke kudo, a na lemine ke burutay. Ku kunnu tu, Madina tuwanu ɲa hay ku de, ari xirsu ɲa hay ke ga, me ɲi ni lemine, xar lemma tuwa, umurana mbaden noxondi. Xa ke dawo, gundo yo bana lemine ke. Mane xa gundo cigi, deben tuwanu cu ga ra me ɲi nanti min na ga ke lemine baden noxondi ya. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala ti, فلما كان يوم الثالث من دفنه, i ga ra lemine ke bade ga duguda, bita sikkandinŋa, yugo yogo an da a wari, ken yugo kundu debe ke sere sire yogo ani. Ken ɲa nda wari kuyun noxondi, awa, في أحسن صورة غلام أمرد, a da wari moxo sire yogo noxondi, a da sinkenta yawda honnan kayɲa na xaran pare ɲa lemine, lemina xun noxondi, a ga lemina xun. I dan kullunŋa lemine ke. Awa, gibakken katunten ŋa yi xa. Khadra, xa ke liyana kundu, siwa maxanŋa, وتحته فرس أشهب نازل من السماء. Awreyani, sinŋa liyana ke maxay, ke be a ga da wari kuyundi nanta warini a da siri haram pare wa wari kuyundi, a ga rini, sinkenta awreyani honnan kaya xunda, lemina xunda ŋa. A ga taxunu sinkanma si ke be ashhab, awreyani a ɲa ho xulle ɲani xa ho binne ŋa noxon. Ken ŋa ɲana ko ho xulle ɲani xa ɲana ko ho binne ɲa jaxa sinte kola ke, a jaxa sinte ɲana me. A ga xo a ga rini kattay, a ga da xere xere, a ga rini, a ga rini, a ga gilli kammu ɲa nan. A xusari, a wara kuɲinde ɲa. A ti, "السلام عليكم." ويقول: "هذا بلغني إليه العلم." A da xusandi ke kundu. Tuwaxu ɲandin kiɲandi ke, ke sigira ke be i ga di. فقال له الرجل: "وما الذي بلغك إليه؟" Gibakken ŋa ya haram pada noronta wa sinkanma na ngiri kammundi. An ga do kenni tagumante sire ɲa. A ti tuwaxu ɲandi kiɲa ke martabay. A ti kan martaba baane, an ken na do kan di baane. A ti, أعطاني الله بكل باب تعلمته من العلم درجة في الجنة. A ti Allah subhanahu wa ta'ala i ga kara. Allah di tuga, tuwaxu ke noxon di i ga ra babu su xara, i ga ra fanna su xara. I ra sallen xibaren xara, i ra zakkan xibaren xara, i ra hijun xibaren xara, i ra sumen xibaren xara, i ra tawhidin xibaren xara. Tawhidin xibare a wure babu su ga di i ga ra bobo xara di. Allah na duran daraja kini ya aljanna noxon. Bane su ga di. Ke ya tuwaxu fasa munta ko ɲande. A ti, tuwa, i ga kiɲe dingira i kundu, i kiɲe dingira i no ŋa tuwa, tuwano yogo no ma kiɲe ken dingira i. Bawoni a buccinne ɲan fati. فقال الله تعالى, Allah ti malaikan nun dangani, زيدوا ورثة أنبيائي. Xa ra ho kahi, i ga annabi ɲimmun ke maxanta lemmun, xa ra ho kahiya, xa ra ho kahiya. I di ru garanti a wure i da lahidu laga nanti, أنه من مات وهو عالم سنة أو سنة أنبيائي أو طالب علم أن أجمعهم في درجة واحدة. Allah faren ti, ke yogo kundu, kuyun noxon di a ta Allah da kiyaku. I ga kara, tuwaxu muriyen killen noxon di. Nanti Allah ti na ho kahu annabi ɲimmun ke maxanta lemmun ŋa. Bawoni ke Allah da garanti ɲa wutu nan sere su ga na kara sunnan kamma. An ga kara tuwana ɲanan ŋa. An kara annabi ɲimmun ke maxanta ho kamma. Man kara an ga tuwaxu muriyen killen ni go yaxare. Allah ti i da lahidu ɲa raga i na kuncu kappa me daraja bane. Man nan kiɲana no ŋa, tuwaxu ɲanan kiɲana ken daraja. A ti Allah subhanahu wa ta'ala na daraja kiniya, i kiɲe tuwanun darajan dingiran ŋa. Hakke a ga kara tuwaxu muriyen noxon. A ti, وليس بيني وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا درجتان. I ti n to annabi ɲimmen ŋa sigira xey, ho hon ti da naxa, darajanu sigira xo hilli bana ni do faren naxa. A na ɲi lemina buccinne ɲa hay ke. Aljanna i ma laxara ko da do faren sigira ŋa i ti n tono me ya i ga me haynana. Daraja be ga no ken ni koy. Awa fana ɲani nanti, faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, awa taxunu, awa i da wari annabi ɲimmun ga karo, annabi ɲimmun kuttun ga karo. A do annabi ɲimmu ku, i sahabanun xa wa yori nay. A do annabi ɲimmu ku sahabanu, ku benu ga ra wardiya. A do ku benu gi halle tuwaxun noxon di, ku darajanu hilli, ku wa ni do faren naxa sallallahu alayhi wa sallam. Ke ɲani, iri mi ga da na xanen noxon di nan dangi nan daga na xanen noxon di. فقالوا لي مرحبا. I ti bismillah, bismillah, bismillah. Marhaban. Ke ɲani, ho ho suntano ŋa ni, a ga n xora ke yi Allah subhanahu wa ta'ala banŋen ŋa. Ke na koy nanti, فقال له الرجل وما لك عند الله من المزيد. A wure a ti ko wure ya ke daraja kita kundu nan tinto annabi ɲimmu koy. A ga do ken daraja xore ɲan se su ga ma ko da ŋa na karanta annabi ɲimmu nan ta xora ke. A wa ti, i hagara ke daraja kini ya de, a na ɲi ne hube ga Allah banŋen ŋa ken to ke di de, ken do ken ta bana. I ta da ŋa ni kuyu ke di, mani xa na maxa Allah banŋen ŋa. A ta da ŋa ni, Allah subhanahu wa ta'ala, a di ɲi na nan ti na annabi ɲimmu ku kappa me ya, ko i ga di wari moxon be yi, sigira xa bane, i na ta da ŋa ni, an da ke wari, an xa kappe kusowa. Ken di annabi ɲimmu, ko faren ga ra ko moxo sallallahu alayhi wa sallam, العلماء ورثة الأنبياء. Ken bire tuwano, i ya na annabi ɲimmun ke maxanta lemmun ŋa. Yo yere kundu, فيقول: يا معشر العلماء، هذه جنتي قد أبحتها لكم، وهذا رضواني قد رضيت عنكم، فلا تدخلوا الجنة حتى تتمنوا وتشفعوا. Ke ɲani, Allah subhanahu wa ta'ala gangundi, ko kuyu gano ni ti Allah xirindi nanti, tuwano jama, kara wari aljanna hay ke kundu de. Aljanna hay ke i da dura kunde kada na khalasinde kada ŋa ni, i ga Allah dunge kada ŋa ni ya, inta butu kayde, kama xoro aljanna noxon di, ma xaga na mate, na teya. Kebe ga xama xay, a na ame gabe gaben kine xay, ma xaga na xanjondi, ke taliban lemme hay kuɲa noxon. A hagara annabi ɲimmun darajan kita, a hagara aljanna noxon di, a hagara ge nan kahi soro be ni, i ga na tene hi xore xore ŋa kadi neman po xore ŋa, a kahi soro ŋa soro be no ga xanjondi. Ken da an ga na tuwa murana ŋa, an xanjondi ni, an kappe xanjonda no ɲa Allah subhanahu wa ta'ala, a na xanjo la xara kota ŋa Allah ga do suɲa ken ŋa. Allah ti ga na xanjondi, i na ho kinne a kebe ya ga lingi dangani, I na xa xanjonde laga sere be ga xanjondi di. Tuwana na xanjondi ma da. A na xanjondi baba da. A na xanjondi soron dangani. A na xanjondi xarlemmun dangani. Ken ɲa na Allah subhanahu wa ta'ala, a fasamun taaxu ɲaani ke. Ke yigo ga kuyi, ke yigo yi. Nanti ke xarlemma Fatiha ɲa kundu yi, ke daraja xoore ga maxa. Ille ŋa kare, awa, a ri. A ti mi ga ra tuwaano kaccaŋundi, ke lemine ke taliban lemme be ga fati, i ga ra kuyi be wari. Mi ga ra ko tuwaano dangani de. Awa, a da ko tuwaano dangani, xibaare ke sanki. A ga sanki Maliki ti, كان بالمدينة أقوام بدأوا معنا في طلب هذا الأمر، ثم كفوا عنه، ثم كفوا عنه حتى سمعوا هذا الحديث، فلقد رجعوا إليه وأخذوا بالحزم، وهم اليوم علماء بلدنا. الله، الله يا يحيى، جد في هذا الأمر. Qissa la garum payira. A da qissa ma al-Imam Malik, a da qissa kirtina ko lemine ke dangan Yahya dangan Laythi, tara billahi xaranŋe jopana na koyey, tuwaaxu pasamun taaxu. Lemine ke ga kara qissa ke ga sanka suwa ken qissatu. Debe noxon da su sanki, su da tu nanti, a, ke lemine ken cirenni ko, ke xarlema ken cirenni ko. Maliki ti, a ti soro yogonu ɲi debe ke noxon di. I da tuwaaxu mure joppa, xa yiri lampu i da wara pere. Xa ke xarlema ga fati, ke qissa sire ga ɲa, ke kuyu sire ga ɲa kundu, i ga ra qissa ke sanki ro debe ŋa, ku be ro ga ɲi i ga ra xaranŋe ŋa ra, i su ille ro xaranŋe ŋa ra. Debe mu mancu ro xaranŋe ŋa ra. Hakke ke lemine ga ra daraja be kita, mina me kita. Ken ɲa ni, a ti, sasa, Maliki kiyen noxon di, a ti ku ɲa lagari ɲaana Madina, Makka farende be Madina tuwaana xooro. A na ɲi hakke i ga ra qissa ke mugu, ken bire ke qissa mugen palle, o ra jigi ku be ni, i ga bante madarasa ŋa yirigi, i go yaxare, i nan xawanta i na liya, i nan lo madarasa ŋa i na xaranŋen dabari, i nan lo maysinu ŋa i na xaranŋen dabari, i nan taaxu tuwaanu mari i nan xara, i nan lo misidu ni i nan xara, i nan xaraŋu i na tuwaaxun tirinka. Allah subhanahu wa ta'ala, a da ke ɲa o da ŋa taqiya, o ga gem sawaba, ken ga da Allah subhanahu wa ta'ala, o ga gem xata, ken ga do xuru shaytan, Allah ga n do kisi. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله، بارك الله في شيخنا. O ga microphone gilli sere be ga taliya ɲaana muhadara ke kamma. A ya ga ni Cheikh Jabi. O wa mundana ma ma ga ni biti bane. ما شاء الله يا شيخ، بارك الله فيك وأكثر أمثالك في الأمة. O ra Allah subhanahu wa ta'ala tiga, o wa Cheikh ni warini. A ga diga ko en ko, o so ande mugu do me. Ayeni tuwaaxu fasamun taaxu. O ra ta o gabe kita, o ga sanka kamma. Bawoni Cheikh ŋa a ra su ko, a ma har baane toxo. Ken da koyi nanti, o ku xarlemo, o xawanta, o nan doroxoto tuwaaxu muriyen di, o na do hokka ho doroxoten ŋa. Sere su, an ga tuwaaxu muriyen noxon di, an ga ma wakkile, an ga ma doroxoto, na tuwaaxu muru, an ta tuwaaxu kita. I ti tuwaaxu muriye, tuwaaxun ti, an ga na yimundu na, an na duwawu su wa kini ya, i na fonni ne kinan. An ga na tuwaaxu muriyen noxon di, an na du su wa kini tuwaaxu muriyen ŋa, tuwaaxun na honne kinan. Xa sere be ga na kara lo, an ta tuwaaxu kita. Ke be ga na du su kini, ken da butinne kita. An ke be ga ma du su kini, an ga na ta ko kita. Ken ɲa ni sere su ga di an na doroxoto. Tuwaaxu ɲa na sere ŋol gini. Tuwaaxu ɲa na demane murgini, a ya ni debe murgini. Tuwaaxu ŋa nta no ŋa ni sa, a ya ni hallan bakke, a bogu da halle. العلم يرفع بيتا لا عماد له. Ma ke ɲa, sa sugananti, a ti tuwaaxu a na kaɲa wurgini, hari tonto ga nta wure. والجهل يهدم بيت العز والكرم. Jahilaxu xa, tuwanbaraxu xa, hara ŋa na i ka darote ɲa a na burjana. Tuwaaxu, ke ɲa ni Abu Ishaq a ga ti, أبا بكر دعوتك إلى، لو أجبت إلى علم به تكون به إماما مطاعا إن أمرت وإن نهيت. A ti Abu Bakar nan xiri katta wara, ما فيه حظك, an ta xisire ga ken noxon di. Ken ni xa mani xa ya, ken ni tuwaaxu ɲa yi. Tuwaaxu ke be, an ga ɲaana tay kanan ke, an ga ɲaana imamu ŋa ti tuwaaxu ke ya. An ga ɲaana kanan ke ŋa, an ga na ɲa marindi, i nan digamu ŋutu. An ga na kabandi, i nan digamu ŋutu. Idan ke ɲa ni sere su, an ga munda, an na ɲa kane, an na ŋurgi duna do laxara. An na tuwaaxu mundu. Siri di sere be ga na lay duna yi, an na tuwaaxu ɲa mundu. An ga na lay laaxara yi, an na tuwaaxu ɲa mundu. An ga na lay su kawmante ŋa, an na tuwaaxu ɲa mundu. Idan ken dangi halle, o ga mundana himbucinde be saxa kamma, ay no o tuwaaxu, o tuwaaxu Qur'an, o ga tuwaaxu mundu. An na tuwaaxu kita kammo. Xa tani ke sirre xarle mo. Se su ga munda i na tuwaaxu ɲa kita. An bay tenkena o na konanda an ga xa na tuwaaxu kita moxo. Shurutu talabil ilm. Tuwaaxu muriyen sartunu. An ga munda an na tuwaaxu ɲa kita, ku sartunu su manna ku su timmandiya. Awa gelli sartunu ŋa, alhirsu. An na ɲa noxulle mintey. An na ɲi tuwaaxu muriyen ga liŋanda, an na tuwaaxu kita. An konti de. Baane, an na ɲa noxulle mintey, an ga xanni do tuwaaxu mbatten ŋa. An ga ma xanni do tuwaaxu ŋa, an na nda kita. Awa gilli ke ŋa xadi, azzaka'u, al haqlenu, an na haqlen taxu nan na ŋa kile. Hara ga na haqlen ŋa wali mo tuwaaxu muriyen noxo joŋa wo. An ga na dalla, an ga dalla na an haqle ke, an da demine, an haqle ke a wali mo noxo noxone. Sakati ke, masha Allah, di duru xarle mo ŋa, i ke bi haqle liŋendi. A toxo toxo ke ɲa gilanta. Ke ŋa na da kino ŋa ni, a ti tulu zaman. Nan dalla, nan dalla tuwaaxu mure nan duma kamma. An ga na tuwaaxu muruno, an ta ɲaana irigi na xara, waxa na bante. Lenki na daga xarlaŋa, kumbane nta telle. Koyi an na daga, koyi an na bayi. Ke be tuwaaxu muriyen. An ga na tuwaaxu murunu, an do ko tona gelli gelli an ga ro madrasa ŋa, ko de so an na wakile. An ga na xarlaŋa, an ga na duta dura, di biruya, an na kontina na da xarla. Sarano xawa ke be kaba kaba, lemunu ga na duta xaraŋe ŋa. Xani wara kontine xaraŋe ŋa. إذن هذا هو، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إذن شروط ku i kutte ŋa no ŋa ni, lakin haqqati moxo na ŋa ni, o ni toxo kundu. بارك الله فيكم. ما شاء الله. تكبير وتهليل.